Сайа охсор сөрүүн тыаллаах, ыраас сибиэһэй салгыннаах саҥа күн үүммүтүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Онтон эһиги биһигини кытта инникигэ эрэллээх, санаа көтөҕүүлээх саха сатаабата суох биэриини кытта бүгүҥҥү сарсыардаҕытын саҕалаан. Бүгүн биһиги крафт студияҕа кэлэн олоробут. Ол курдук студия маастара Мария Колодезникова бүгүн биһиэхэ олус интэриэһинэй маастар-класс көрдөрүөҕэ. Дьэ Мария, тугу бүгүн биһиги көрөөччүлэрбитигэр көрдөрөбүтүй? Үтүө маннык балык кыһар иһиттэн буолар. Четыре в одном. Манна же кыһыахпытын хөп, уурабыт, соль, перец, эргиттибит, онно разделочная доска курдук болар. Балык хаалбытын декор. Ага, декор картина курдук. Онтукайбыт боростой мас эрэ буолбатах, ол манна туох эпоксиднай сымаланан киэргэтэн биэрэбит хэп. Онтукайбыт маннык курдук туохтаах тэттиктээх буолар. Дии? Хэп. Дьара, онтон бу маспытын хантан ылабытый? Ханда хоҥоробутуй? Оттон мантыкпытын биһи бу соснааттан оҥоробут. Патак дубтан эмиэ оҥоруохха сөп даҕаны сыанабыт балачча балачча буолар. Ол иһин арыычча маннык киһиэхэ оттон ортоку сыанаҕа диэммит бу маннык соснаан талбыппыт. Э, көрөөччүлэрбитигэр бүгүн биһиги эмиэ өрүү буоларын курдук бэлэхтээх олоробут. Мария эһиэхэ биэрии түмүгэр хаамай болҕомтолоох көрөөччүгэ диэн бэлэх уунуоҕа. Онон өрөйөн-чөрөйөн, болҕойон олорон истин бу кэпсэтиибитин, онно кэпсэтииттэн быһа тардан ыйытыылаах буолуохпут. Бу маһы маннык маспытын ким оҥороруй? Аты биһи бу семейнай мастерскойдаахпыт арт-лист диэннэрбит. Мин кэргэммин кытта, кэргэним Ньургун диэн, Колодезниковтарбыт, үс оҕолоохторбут. Вот, онно бастаан хаҕалаан ол кэргэним маһынан дьарыктанар. Бу көрөргө курдук мас оҥоһуктары барытын кини оҥорор. Мин киниэхэ сүбэлээччи, уонна кыратык көмөлөһөбүн эмиэ. Продюсер. Ага. Вот. Мотон бу хаһан саҕалаабыккытый бу маннык аан бастаан кэргэнин хаҕалаабытыттан эн батыһаҥҥын бу туох айар эйгэҕэ киирдиҥ да? Тоннук курдук булар буолла дии аха 19 сыллаахтан ол улахан оҕолорбут төрөөбүттэр игирэлэр дин бэстээхтэр онно Ата хас биирдии ийэ иһин бэрэ аһаныр бу оҕотугар үчүгэй баара эко барыта маннык натуральный буолуохтаах айылҕа киэнинэн айылҕа материалыттан ол иһин бу оонньуурдары маннык улаатар олоппостору чараас инник оҥорон хаҕалаабыппыт. Аха. Онтугайгыт хобу курдук мастер-сайгылыы диинде дьэ бу наһаа туохтаах материаллаах. Аха, ити дуктан оҥоробут аха. Олох хыта хымара манна студия иһин ылан кэбистэ. Чэ, аҕылыкай. Маһынан үлэлиир онно маннык опсайынан айылҕа материалларын кытта үлэлиир наһаа үчүгэй. Аха. Чэ, аҕылыкайын. Бастаан бу аха, бастаан мантайбытын биһи ыраастыахпытын наада. Биһээтинэ Быылыттан ылаҕын маннык оннук ылан. Ота били хайа баҕар дьиэ кэргэҥҥэ аҕалара оҥорбут туохтара баар буолар дии эт кырбыыр мастара. Ол ону кыратык кыһан бараҥҥыт эпоксиднай сымала туохтарын оҥоруон сөптөөх материалларын интернет ситимтэн маҕаһыынтан ылан бараҥҥыт хобу курдук бэйэҕит кутан оҥоруоххутун сөп. Оо, кырдьык даҕаны элбэх кэлэр эбит дии. Эне хас биирдии Ото бу бу маҕана тугуй бу иһинэн эрдэ бэлэмниир. Бу аһаа специальный эни грунтовкалыыбыт аҥардас маска буоллаана бу иҥэн хаалара буолуо да хадьыхара туох пористая поверхность буоллаа дии ол иһин иһдьэ киирэр хайыр ол иһин сцеплениятын үчүгэйдик хайыыр гына ханнык баҕар сыстар лиэнтэнэн ылаҥҥыт ордук Ыраастаан биэрэҕит, сыһаран биэрэҕит. Скотч да буолуон сөп буолуо. Малярный скотч. Так, онтон хаһан баҕарар бастаан хаҕалыахпыт иннитинэ уровенныыбыт. Төһө даҕаны көнө остуоллаах буолбут. Аха, көнө дии санаабыппыт хороҕор көнө буолбатах эбит буолар. Ол иһин ылан уровенныыбыт. Онно Олох чуоккай эбит. Мин эмиэ. Онно Вот, уган биэриэххэ наада. Ээ. Аха, ити этэбит дии. Биир остуол дии саныыбыт, онно онтукайбыт. Мин остуолум ньуура олох көбүс-көнөбүт. Вот. Онтон... Ду. От. Мгм. Хап. Да. Бу. Ага. И бэһээтинэ техника безопасности диэн баар буолуохтаах. Онно кылан перчаткалаах буолабыт. Онно дьиҥинэн оттон фартуктаах булаачыкпыттааны Бүгүн кэргэнэн бүгүн кэлбэтэх. кэргэннибит. Онно эбэһээтинэ маска. Если на профессиональном уровне хайыр буолахатына мин бэйэм маннык маскалаахпын. Ага. А так маны мастер-класстарга маны ПФ3 защиталаах маска. Олох били этэр буллаам ди Мария отун аптека кэнин ылан кэтиэххэ маннык олорба булах бичи ол оох олох доруобуйаҕын көрүнүөхтээххин доруобуйа диэн киһиэхэ хаамай киһи күндүтэ сүрүнэ диэн маннык маска кэтэрдэнэрэр. Вот. Бары маскабытын кэттибит, перчаткабытын кэттибит. Онно смолабыт А, Б компоненнаах, ол онтуктарын билигин буккуйабыт. На глаз им буолбатах, эбэһээтинэ маннык ыйаханнай весы, ыйааһыннаах буолабыт. И онтойбутун буоллаҕына, маннык таарабытын. Вот эти туохпут смолабыт кэннигэр барыта хуруллаһа дьара буолуо дии, соотношениета хайдах буолуохтааҕа? Один к одному буолар. Бу смолаба бэйэтэ, онтойбутун икки төгүл иннэ калькулятор аһыахпытын наада. Аха. Бу тугу куттубутуй? Бу смолабыт бэйэтэ. Аха, төһөнү куттубутуй бу? Так, билин этиэҕим. Аха. Эн хараххынан көрөн хайырбылаан дии. Быһа холоон баччаны үлэлиэхтээхпин диэн. Аха. Примерно маннык Аха. Ыйааһыҥҥын көрөн олорор. Ыйааһыммын көрөбүн. Бу икки туохпутугар төһө тиийэн диэммит. Хөп. Дьэрэ, төһө буолла? Так. Бу маннык 301-и түҥэтэбит иккигэ. Онтон эбэбит 301-и. 301-и. 405 1 биэһин. 451 биэһин. Оччо бу уопсай биһиэнэ 451 буолуохтаах. Бир туохха барытар да онтукайбыт. Бай би туу кытабытый? Бу отвердитель куттубут. Кытаатыннарар. Составтаах. Бу маннык барыта биһи маҕаһыыннарбытыгар атланар да Дьокуускайга? Манна атланар, но быдан сыаналаах буолар. Туохтан саайта, нин акаастырдааҕар. Ну, аны билин бу сыанатын хаһан ыараата, онно логистикабыт айаннаан кэлээһиммит, диэн олох. Билин этэргэ дылы дорогое удовольствие буолла. Атын иһин өргө тиийэрдэ мантыкайбыт. Хайдах туттаргына? Онтон букуйабыт. Аха. Онтойбутун буллаана биһиэни 5 минут. Аха. Оо, бу олох туох курдук дии. Били. Аха, маны үөһээ таһаарыма, пузырек салгын аһаа киллэрбит. Аллараа киирэхтээх. Алларааттан, үөһээттэн барытын маннык ылан буккуйабыт. Бу кытаатыннарар тохпут аллара маны кытта холбоһуохтаах сымалабытын кытта. Билин ити плотнаха туох оҕос дии. Кытаанах. Онно мутнай. Аха, мантайбыт дьиҥкэр буолуо диэри. Буккуйуохтаах. Аха. Оччоно итого бу АБ компанияммыт ылан холбостоона барыта маннык туох. Өссө туох диэн баар булаачык недомес диэн ол аата ситэ буккуллубатах. Оннук буоллаҕына биһи бу сорох сиринэн ситэри хаппат. Оо. Аха. Онтойбутун балаа манна прожилкалар бааллар, ол ону ол онон көстөр. Оннук хуох былаана ситэри хайаммыт буолар. 5 мүнөтөнү быһа буккуйабыта. О, то биэриибит төрт гыммыт биэрин буккуйа буккуйа олоруһукпут. Вот. Аха, лиһин эрдэ бу буккуйаппытын хэпэтэ. Чэ, чоҕуна буккуйар кэммитигэр кэпсэтиэххэйин. Дьэ уонна билигин тугу үлэлии-хамныы, тугунан тыынан дьэ бу хаас чугаһаата олороҕутуй? Бу кулун тутар бастакы күннэригэр бастакы иккис күннэригэр дьэ сааскы маҥнайгы бырааһынньыкка анаан дьаармаҥка буолаары турар. Ол онно бэлэмнэ сылдьабыт. Дьэ бу Күнүстэри түүннэри үлэ. Аха, онно курдук. Онно хата кэлэн подарок өдөнүөххүтүн сөп. Куржала атыы-эргиэн киинигэр буолар. Олох Дьокуускай маастардара билигин ким даҕаны ыйыттахха иллэҥэ суох. Бары ол дьаарбаҥкаҕа бэлэмнэнэннэр дьэ мастерскайдарга үлэ-хамнас бөҕөтө буола турар. Ол үлэлэрин түмүгүн кэлэҥҥит эһиги бу кулун тутар бассыы күс күнүгэр көрүөххүтүн сөп. Оннук. Уонна өссө тугун аҕыный хаһааҥҥыттан бу курдук творчествоҕа кирдин тугунан өссө эбии дьарыктанаҕыный? Төдө эппиппит курдук ол бастаан маһынан ити оҥоро хаалааппыт, онтон ити сүрбэ аһаллаахтан бастакы дьаарбаҥкаҕа кыттыбыппыт, ону наа барта масара оҥоһуктар курдук этэ. Ол иһин тугу эрэ өссө эбии-эбии ханаады бүттэн интернет ситимҥэ ол бу эпоксиднай смоланы көрбүтүм. Онно олус сэргии көрбүтүм. Онтон ыла ол үөрэнэн, хайаа маннык подстаканниктартан иин хаҕалаан. Дьэ, бу тугу кэтэн олороҕунуй? Аа, дьэ бу олох эмиэ сайыҥҥы хитым маннык илин кэбиһэр, бастыҥа, бөҕөх. Ол ыйанан турар. Бу туох буортулааҕый эти эпоксидная смола диэн ыйыппыттар көрөөччүлэрбит. Аха, те бастыҥабытын көрдөрөн баран кэпсиэххэйиҥ ону. Хобу курдук. Атын баайдык көстөр дии, туох курдук буолан хаалар. Айылҕа кыһын. Бу мантыйын туох маны кэтэн боллоробут да. Макраманан боҥоробун. Онна самый үчүгэй диэн олох киһи ыйааһынын чувствуйдаат күнү быһа аха күнү быһа кэтэ сылдьаҕын онно саннын ыалдьыбат күн бүтэһигэр ол оннук үстэ күн ыһыахтаатаххына этэргэ оннук курдук аха вот гипоаллергеннай оҕо даҕаны буоссар араас өҥнөөх да буолуон сөп Вот. Онтон дьэ бу эпоксидная смола кэнниттэн макраменан дьарыктанан хаалаабытым. Ити 23 сыллаахтан. Ол онно туох дьиэ дьиэҕин аһаа маннык дьиэ эстиэнэтин тупсарыылаах оҥорор. Например, бу туох маннык араас паннолар пустой эстиэнэн хайда эрэ итиинэн, үчүгэй баа маннык дьиэҕэ уют биэрэр. Онтон былаана повседневнай образтарга дьэ туох хайдах уларытыахха сөбүй диэн алҕас маннык эполеты көрбүтүм. Маннык санныга кэтэр платьелар, ол ону этэргэ дылы киһи зимой, летом, кыһыннары, сайыннары хайыахха сөп. Эн сымнаата? Син сымнаата. Аха. Но прожилка бар. Алох илин күстээх булуа бут туга туох эбитэ? Кытаанах баҕай эбит. Эриэргэ. Вот. Онтон ол Аха. Көрөөччүбүт смола буортутун туһунан ыйыппыт этэ дьэ онно Аа, аха. Оттон ити туох А Б компоненнаах дии бу билигин бу маннык буккулла олорор кэмигэр онно хатар кэмигэр онно выделяет пары. Ол кэмҥэ дьэ буортулаах, ол иһин бу бэйэбитин харыстанан маннык мааскалаах үлэлиибит. Онтон дьэ полностью хаппытын кэннэ суукка 24 чаас чараас маннык смолалар бааллар 18 сүрбэ иһин сорохтор атын ол 72 да чаас хатыан хөп столешницалар кэннэрэ. Ол кэнтэ полностью безопасный буолар. Ол халгылатыахтаах буллахпыт дии, бу дьиэбитин оҥорон бараммыт. Ну, бу оҥорбут туохха уже ол хоскор ким да киирбэт, аны хабылаах им буолар, аха. Ол иһин манна бары биһи мааскалаах бүлэлии олоробут. Хасыҥаҥа маскалаах Туох диэбиттэр, бу макрамыаҕа мастер-класс оҥорор дуо диэбит. Аха, макрамыаҕа макрамыаҕа оҥоробун мастер-класс. Бу эпоксиднай смолаҕа эмиэ оҥоробун. Кэлиэххитин сөп, кэлэн суруттарын, сылдьын, элбэҕи саҥаны кэрэни кэрэхсээн, өссө атын саҥа мастер-класстардары эмиэ киллэрээри сылдьабын. Маска выжигание. Дьэ, мантыйбытын киргитэн биэрэхпит Аха, чэ, ыйытыыбытын биэрэн кэбиһиэххэйиҥ. Биэрибит аҥаара буолла. Ону холло толкуйдаан, хаһан тэ Мария бэйэн. Аха. Бу биһи мастерскойбут арт Селестиан хаһааҥҥыттан үлэлээн саҕалаабыппытый? Дьэ, олох болҕомтолоох көрөөччү эппиэти биэрэр була. Мин холобура иннигэ өйдөөн истиэм оҕоте хаттахара. Бу икки дьүһүннээх буолар да? Хас паара дьүһүннээх буолуон сөп. Ата бүгүн? Бүгүн буоллаҕына биһи Хаһан түөрдүнэн да гыныахпытын сөп, иккинэн да гыныахпытын. Дьэ, иккинэн гыныаххайын билимэбит. Туох ылым хоҕус. Бу манна хуб курдук Эппиттэрбит тигинэччи кэлэн эрэллэр олох телефонум ыган олорор. Эрэ. Буккуйабыт. Буккуй, аха. Үчүгэйдик Бу хайдан буккуйабыт. сииннээҕий? Эйэнэ сиэрэ өҥнөөх, миэнэ маҕан өҥнөөх. Аха. Баата бу жидкай, жидкай красителлэр, специальный эпоксидный смола киэннэрэ. Онно маннык бу пигменныахпыт всплывающие. Эрэ. Эрэ. Бастаан аҕыйахтыы капельканан кутабыт, ону эйэнэ баллааны манна 5-6 капельны кутар. Бір, екі, үс, төрт, бес. Аха. Хай сири деп қаллан көр. Қаллан көр. Чэ, өссө үчүгэй балыкка бастар. Аха. Анна кылан букку. Ой. Ирет түтүнэ. Биремебит хайаан эрэр. Ээ, бу перламутрдаах эбит дии. Көрүн. Ник блескалаах буолар. Оны шөйдө буккуйабыт. Аха. Бу краска, туох красканый? Анаан минээн. Ага, эпоксидная смола киэнэ специальная. Буккуйаҕын. Онтон бу мантан Манныгы кытта хайын ду, сиэрэйи кытта ду? Сиэрэйи кытта. Мантан. Бара. Манна манна. Э. Бачча? Хәпте? Ага. Терек кыратык тиэтэйиэхпитин наада. Порошок курдук. Оо, олох наһаа интэриэһинэй дьэ курдук икки материалы холбоотоххуна олох наһаа ураты дьикти баҕайы Мантыйбыт мээнээх бу фокус курдук блеска олох буолбатах всплывающая диэн всплывающий пигмент алларааттан өссө маннык таххан кэлэр дьэ курарыгар да Аха, онно кутан хаҕылыыга. Дэрэ. Араастык. Онно кулаҕан. Манна кутан биһэбин. Маннык маннык араастык волна да курдук кутуоххун сөп. Аха, онно быыһыгар Аа, бантыкыбын быыһыгар кутабын дии. Аха. Ата бу краскын холбура ордон хаалыан хөптүү ыарахан сыаналаах краскабыт. Итинэ Туохпут, ону хандах гына олох ордубат молдалардаахпыт, ол онно дьэ бу иннитер көрдүү сити подстаканниктар, туохтар, ону араас туһаҕа хааллара. Аха. То этэргэ дылы. Сороҕор олох биир да кааплян тиийбэт курдук буолааччык аһаа. Ол иһин туох баара барытын инник. Ой, тиийдэ миэнэ барда. Ура! Аа то тумсугар өстө кутаҕын? Ээ, бу, бу манна буллаҕына балыкпыт төбөтө киирэр сирэ. Хэп. Манна эмиэ кутабыт. Ох. Ээ, манна тус баар буолар буллаҕа дии. Бу маннык чешуя курдук кутуохпутун эбит. Да. Дэрэ. Олох бартын кутуктаахпын дуу хэп буолар. Если түгэҕин хайаата все инэн бүтэр. Отон бу тугу гыннын инник. Түктүөххайың буллаҕа дии. Синнэттим аhaa ити носигын иилаҥҥын итеттин чушуя курдук. Хайда хатыыргынан чушуя курдук оҥоро хатыыр. Дьибэ чушуялаах балык буолла. Ну, онтон билигин ылан феннаан өссө эрэккэ оҥоруохпут. Манна төһөлбөҕө кутабытый? Балыкпыт тумса ээ манна эмэ холбуохтаах буоллахпыт. Инна уже бу эпоксиднай смоланы тугун сөбүлүүбүн диэ туох Бу оҥорбут уруһуйгун уже иккистээн не сможешь повторить. Дии. Олох индивидуально маннык же өҥ эйиэхэ эрэ баар буолар уруһуй на бу хатар бириэмэтигэр кини бэйэтэ өссө эбии уруһуйдары оҥортуур. Бүгүн хайдах туруктаахпыттан бүгүҥҥү оҥоһугум тутулуктаах диэн. Бу маннык тайбытын курдук ылыахтаахпыт да. Түһэн хаалбытын. Анне улаан мин влажно салфетка берем да. Вот. Угу. Тере? Тере. Бүтте де? Ага, билин. Ыламан тыйбытынан феннекка. Анна бу Анан минен. всплывающий, ага. Ылан. Түтөрө. Иккитэ холбоо. Иккитэ, аха. Бу анал фен булар. Ты маннык курдук насадкалаахтар бааллар дии. Аа, диэн. Көмүһэ таххан кэлэр эбит ээ олох. Баата биһи специально Бүттүн хатаан көрдөрөбүт да бу маны. Специально раскрывайдатан биэрэҕин. Хатаан көрдөрөбүт да биһи үрдүттэн маны. Эп. Онна биир сиргэ аны маннык гына-гына турбаппыт онно. Час малаабыт быдан Ой, олох аптаах буолла. Чугаһатан көрдөрүөххэйин тоҕуна. Курдук көстөр. Бу көмүһэ барыта тахсан кэллэ. Аны маннык хамсаттахпына, төптөрү уурдахпына хайдах булуй? Ини олох туруктаах ту. Та аҕалаан төттөрү. Аха. Дьэрэ эппиттэрбитин көрүөххэйиҥ эрэ. Дьэрэ ким бүгүн бэлэх ылар эбитий? Ой, аны бу тугум сирэйбинэн билэр маскалаах олорорум иһин билбэтэ. Хайдах буолла дэтэ буола? Бүгүн аатыҥҥын диэн. Бүгүн мин маастарбын. Эйэнэ бүттэ. Эйэнэ бүттэ. Аха. Эн мантайгын өссө баар маны шпажканан уруһуйдаан биэриэххин сөп. Суйа курдук. Тэ эптэх эппиппитин этэн кэбиһиэххэйин. 19 19 сүрбэ сыл. Оннук эппиттэр Оннук эппиэти аан маҥнай ыыппыт киһи 36 Эһуох атын эбит. Бэйэбит эрийэн иһиэхэ тахсыахпыт. Уонна Бэлэхпитин туттарыахпыт. Чэ, күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиини кытта бииргэ буолбуккутугар махтал. 574 нүөмэрдээх көрөөччүбүт кыайда. Оннуттан сатаабатаххытын сатаан, боруобалаабатаххытын боруобалаан, саха сатаабата суох диэни куруук өйдүү саныы сылдьын. Аныгыскы биэриилэргэ көрсүөххэ диэри. Саха сатаабата суох кинигэ үһүс чааһа Саҥа дьылы көрсө ааҕааччыларга күндү бэлэх буолар. Саха киһитэ дьыл түөрт кэмин туһалаахтык атаарарын, дьоллоох олох оҥосторун кинигэ тистибит. Дьиэ-уот тутуута, үүнээйини олордуу, тиэргэни тупсарыы, квартираны киэргэтии туһунан сиһилии сурулунна. Дизайнердар, биологтар, тутааччылар, ыал мааны хаһаайкалара, блогердар сиэрдээх сүбэлэрэ киирдэ. Хас биирдии ааҕааччы кинигэттэн биэс харах дьиэ-уот алгыһын бэлэх тутуо. Бу ыйыллыбыт нүөмэрдэртэн сиһилии билсиҥ.